عليكم، مرحبا بكم معنا في هذه الحصه. اذا في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا لا سويت ديال الدرس ديالنا. غنشوفوا لو ريزونمون ديريكت. دونك شنو لو بروميي ريزونمون بار كونتر اكزومبل. مانتنون نشوفوا ريزونمون ديريكت. انا تقريبا داير كاع لي ريزونمون اللي عندنا في الاولى علوم تجريبيه، الاولى علوم تجريبيه وعلوم رياضيه. بالنسبه كاين بزاف ديال لي ريزونمون، ولكن اللي عندنا في المقرر اللي خصنا نعرفوهم. دونك هذا هو الريزونمون الثاني، هو ريزونمون ديريكت. Alors, شنو هو الريزونمون ديريكت؟ دونك الى قلنا الريزونمون سابقا كنعتمدوا على اون لوا لوجيك. دونك بروبوزيسيون، شنو كتقول لنا واحد بروبوزيسيون اش كتقول لنا هذا بروبوزيسيون؟ سي دونك الى خدينا واحد بي 1 بي 2 حتى بي 1 دي بروبوزيسيون، سي اون ا سي بي 1 par exemple implique P2, P1 كتعطيك P2 et P2 كتعطيك P3 et P3 كتعطيك par exemple P4 وبقينا غاديين هكا حتى وصلنا في الاخر مثلا P1 moins 1 تعطينا P1. بقينا غاديين حتى وصلنا مثلا واحد P ديال 100 ولا P ديال 1000 ولا. إذا كان عندنا هادشي كامل alors P الأولى P1 implique Pn. alors البروبوزيسيون الأولى كتعطينا الأخرى. علاش؟ إلا بغينا نفهمو هادي، إلا كانت P1 كتعطينا P2 و P2 كتعطيك P3 P3 كتعطيك P4 بقينا غاديين انسي دو سويت. دونك في الاخر شنو كنستنتجو؟ كنوصلو حتى بي ان، يعني غير هاد الاولى غتعطيك بي ان غتعطينا لا بروبوزيسيون بي ان. الا درنا هادي كتبنا على شكل بروبوزيسيون، يعني درنا هادشي كامل لا بروبوزيسيون كتبنا هنا اي. دونك هاد لا بروبوزيسيون كامله هادي كلها نكتبها بحال هكا امبليك بلاصه سي الوغ هي امبليكاسيون، يعني الا كانت هاد الشيء هذا كامل غادي يعطينا بان بي ان امبليك بي ان. Donc voilà, c'est une loi logique. La proposition كاملة est une loi logique. ندير بحال هكا ندير هنا قوس. Donc la proposition كاملة est une loi logique. est une loi logique. Donc le raisonnement اللي يستند لهاد لا لوا اللي غادي نستعملو فيه هاد لا لوا تيتسمى raisonnement direct ولا implication successive. C'est une loi logique. C'est une tautologie. Donc le raisonnement, هذه لا remarque, le raisonnement qui utilise cette loi est appelé raisonnement direct. On a raisonnement par les implications successives. Raisonnement direct. Raisonnement direct ou implication successive. Donc là on est. Alors on a quelques exemples. Donc là il a bien fait moi le raisonnement. On a quelques exemples. هنا في الطبيعه ديالنا نطري بحال في لي كيسيون، كاين لي كيسيون اللي غايقول لك ايتيليزي هذا لو ريزونمون هذا اولا تستعمل هذا لو ريزونمون هذا، وكاين لي كيسيون اللي غادي يكونوا اوفيرت، يعني تستعمل لو ريزونمون اللي جاك مناسب. يقدر يكونوا بزاف ديال لي ريزونمون صالحين تقدر تستعملهم من واحد لا كيسيون، يقدر يكون واحد الريزونمون هو اللي ساهل، يقدر يكون واحد صعيب انسي سويت. دونك كيكون عندنا لو شوا. دابا هنا براتيكمون شنو تنديرو؟ الا خدينا هاد لو بروميي اكزومبل montrer que les propositions كاملين vraies. نبداو montrer que la proposition الاولى ناخذ la première proposition. Montrer que quel que soit x, y par exemple, ou bien quel que soit x appartenant à R, x au carré moins 3x égale 0 implique x égale 0 ou x égale 3. C'est une proposition qui est très simple. Réponse. Alors, كيفاش غادي نجاوبوا على هذا السؤال هذا؟ دونك هو une simple question، ولكن كيفاش غادي نديرو نجاوبوا؟ حنا هنا كنركزوا على لا ريداكسيون. دونك في هذا كيسيون الا بغينا نجاوبوا عليها غادي نحاولوا نستعملوا هذا الريزونمون ديريكت. شنو هو الريزونمون ديريكت؟ يعني غنبدا بهاد لابليكاسيون من هنا ونوصل للثانيه، نوصل للاخرى هذا بروبوزيسيون.
نقدر نمشي بزاف ديال لي زامبليكاسيون. دونك هادشي اللي نقدر نستعمل هاد الوا لوجيك هادي. شنو غادي ندير فاش يكون عندنا كيلكو سوا الوغ كنفيكسي واحد اكس سوا اكس ابارتونون ا ار ونبداو خدامين اون سوا اكس ابارتونون ا ار ونبداو خدامين. فوالا لا ريداكسيون. هاد لا ريداكسيون بغيتكم معرفتكم تضبطوها. دونك حيت لا ريداكسيون هي شي حاجه اللي هي حتى هي مهمه في الدرس هذا، لان لا ريداكسيون ديال ريزونمون هي الحاجه المهمه في الدرس. Soit x appartenant à R, on a, il est qu'un x au carré moins 3x égale 0, ceci implique, on va avoir des implications. Donc, on a un x, on va prendre l'équation, il y a l'équation. Il est qu'un h qui c'est 0, ceci implique, mais n x facteur x moins 3 égale 0, c'est vrai, c'est vrai. Là, on va dire x égale 0 ou x moins 3 égale 0. Donc, on va dire que c'est 0, h qui c'est 0. Ceci implique que x égale 0 ou x égale 3. Voilà. دينا من هنا بقينا غاديين حتى وصلنا لهنا. دو quel que soit x appartenant à 1, حنا صافي وصلنا، انطلقنا من هنا وصلنا. Donc quel que soit x appartenant à 1, il est qu'un x au carré moins 3x égale 0 implique x soit يكون هي 0 ou x égale 3. Donc voilà هذا الريزونمون هو بحال الريزونمون اللي هو ساهل ولكن خصنا نضبطو. On passe maintenant à une autre question. Donc maintenant, alors la deuxième question maintenant. Montrez que, et la deuxième question, montrez à l'équation ou la librina, montrez que n, quel que soit n appartenant à n, je vais vous donner une équation, avec les bras. Il y a qu'un n hyper implique n au carré hyper. Je vais vous dire, la réponse est c'est un raisonnement direct. On va faire là ou ça là. Soit, donc une figure qui compte la question, il y a quel que soit, on va dire soit n appartenant à n, il y a qu'un dire soit n appartenant à n, qui est fixe sur n, on a il est qu'un n hyper, nous avons des implications, n hyper implique, il existe un cas, il est qu'un n pair, il y a deux cas. Donc, on a un n pair, on a un n au carré hyper. Mais on a un n hyper, on dit, la propriété, il est qu'un n زوجي, حتى au carré ديالو غيكون زوجي. فكر فيها مثلا خذ n هو 2 عدد pair, au carré ديالو هو 4 حتى هو pair. Ou il y a les nombres pairs, au carré qui compte pair. Il y a qu'un n pair, alors il existe k appartenant à n tel que n égale 2k. Là implique il existe k appartenant à n, je vais dire, on va renoncer n au carré hyper, donc on va faire au carré. N au carré égale 2k au carré, égale 4k au carré. Implique il existe k appartenant à n tel que n au carré égale, on va l'écrire juge k, donc 2 fois 2k au carré. Maintenant, on va poser k prime, donc on va écrire k, il existe k prime appartenant à n, avec l appartient à n, 2k au carré appartient à n, tel que n au carré égale 2k prime. هادشي هذا بوزيتيف هو ك بريم امبليك الا كان ان او كاري كيتكتب على شكل 2 ك بريم امبليك ان او كاري hyper. Donc voilà, on a commencé par la première proposition n hyper et on a trouvé finalement que n au carré hyper. Donc voilà, شنو غادي نقول دابا. Donc ملي كنطلق من هاد البروبوزيسيون الاولى كنوصل للثانيه. Donc n quel que soit n appartenant à n الأولى راه عطاتنا الأخر n hyper إلا كان n زوجي n hyper فريمون n au carré حتى هو hyper حتى هو زوجي. وهاد البروبريتي كملاحظة صالحة حتى إلا كان n impair. n impair كيعطيك حتى au carré ديالو impair. إلا كان n زوجي au carré ديالو زوجي، إلا كان n فردي au carré ديالو فردي. ميم عندنا ليكيفالونس غنشوفوها من بعد. Donc voilà, c'est le raisonnement direct. Donc raisonnement direct qui a des implications successives à la P1 implique P2 implique
P3, ainsi de suite jusqu'à Pn. Donc, on déduit que P1 implique Pn. Et le raisonnement dans lequel on utilise la loi Hadith, c'est le raisonnement direct, le raisonnement par implication successive. Merci de votre attention. La vidéo, Inch'Allah, je vous la suite de la